Dziękuję, Marek, za tą piękną pieśń ku Bożej chwale, którą odśpiewałeś. Thank you, Mark, for these beautiful songs. Trudno jest przemawiać, kiedy się ma na sali prawie całą rodzinę, prawda? It's difficult to speak when you've almost got your whole family before you. Ale z drugiej strony jest to radość i zadowolenie. But from another point of view, it's very gratifying and satisfying. Moi kochani, chciałem dzisiaj poruszyć temat, który jeszcze w Australii nie słyszałem, żeby był poruszany. I'd like to talk on a topic that I have not heard talked about here in Australia. Nawet w Polsce bardzo rzadko, albo prawie w ogóle ten temat nie jest poruszany. Very rarely, even in Poland, was this topic talked about. Także zdobyłem się na odwagę. So I've built up some courage. I proszę o wasze modlitwy w czasie mojego kazania. And I would ask for your prayers during the sermon today. A zacznę od takiej ciekawej refleksji. And I'll begin by a bit of reflection. Kilka lat temu zostałem zaproszony na film do kina. A few years ago, I was invited to watch a film a movie in a cinema. Tak chcę powiedzieć, że prawie że do kina w ogóle nie chodzę. I would like to say that I rarely go to the cinema. Musi to być jakieś specjalna okazja i zaproszenie. It has to be like a real special occasion and an invitation. Na pewno myślicie, co to był za film? And you're probably wondering, what was the film? A to był film, który nosił tytuł Terminator. And it was the film that was called Terminator. Widzę, że się młodsi szczególnie uśmiechają. I can see that this is amusing to the younger generation. Czyli wiecie, o czym myślę i wiem, o czym wy myślicie. Which goes to show that you know what I'm talking about and I know that you know. Powiem wam, na początku i w akcji tego filmu to nerwy musiałem trzymać na wodzy. At the beginning of this film, I really needed to hold on to my composure and my nerves. Ale później jakoś udało mi się wyłączyć moje nerwy. Later on, I was able to kind of disconnect I zaczynając oglądać dalej ten film. And I proceeded to watch this movie. Zadawałem sobie pytanie, jaki cel przyświecał reżyserowi temu filmu, że go tak stworzył. And I was beginning to ask myself the question, what caused the producer to make this film? What was his goal in making it? Był to film, który przedstawiał straszliwą katastrofę. This film talked about a great catastrophe. Wszystkiego dokładnie już nie pamiętam. I don't remember everything exactly. Ale pokazał ten film tą tragedię ludzką. This film showed the human tragedy. Gdy jeden po drugim ginęli. When one person after another was dying. A tylko niewielka grupa mogła zostać jakoś uratowana. And only a small group was left alive. I wiecie, co odkryłem w tym czasie? And do you know what I discovered during this time? Że ten reżyser znał Biblię. That this producer knew the Bible. A szczególnie znał jedno określenie. And he particularly knew one phrase. Które spotka cały świat. That will be the end result of, or will. Bo cały świat zmierza do pewnego punktu. Because all the world is heading towards this one point. A jest to słowo, które znamy z Księgi Objawienia. And this phrase is found in the book of Revelation. Armageddon. And that is Armageddon. Słyszeliście już takie słowo? Have you heard this word?
Ja pamiętam jeszcze pewną wydaną książkę na ten temat. I remember a particular book on this topic. I adwentyści w dawnych czasach bardzo szeroko dyskutowali na temat Armagedonu. Adventists in older times would discuss at length Wtedy this uczono, topic. że rzeki wyschną i uczynią drogę królom od wschodu słońca. And it was taught then that the riverbeds would dry up and would provide a passage for a king Ze wschodu słońca. from the east. I oczywiście muslam zaleje Europę i zniszczy to wszystko. And because of this, the Muslim faith will overtake everything. I oczywiście to będzie też szło w kierunku końca świata. And this will also add to the end of the world. Ale dzisiaj się na ten temat w ogóle nie mówi. Now we don't talk about this at all. Dlatego, że już to są nieaktualne myśli. Because many of these thoughts have proven not to be effective or reality. Dlatego, że rzeki wyschły, chociaż są jeszcze pełne wody. Even though the rivers have dried up, but they are still full of water. Bo sprzęt, którym dysponują dzisiejsze wojska, w ogóle nie przeszkadza im woda ani rzeki. Because the modern army, a river that is running has no meaning. They can get over it. It's no Potężne problem. samoloty mogą przenosić z miejsca na miejsce całe armię żołnierzy i sprzętu. Aeroplanes and ships, they can move things in very quick manner. Ale słowo Armagedon zostało. But the word Armageddon remains with us. I okazuje się, że świat używa częściej słowa Armagedon niż w kościele adwentystów. And it's quite interesting that the world uses this word Armageddon much more often than the church does. Posłuchajcie, co pewna amerykańska gazeta napisała, Washington Post. Listen to what was written in the Washington Post. Agresja destabilizująca świat może doprowadzić do eskalacji konfliktów. Agresja destabilizująca ziemię. Świat. Destabilizing aggression może doprowadzić świat do wielkich konfliktów. can bring this world to great conflicts. W miarę postępu zbrojeń. And to keep up with the armaments. Może doprowadzić do Armagedonu. And this can cause the Armageddon. To napisał Washington Post, amerykański czy gazeta. And this was written in the Washington Post. Newsweek napisał podobną myśl. Newsweek has written the following. Straszliwym skutkiem nieuzasadnionego przebudzenia. Oh boy. Straszliwym skutkiem. Terrible consequences. Okay, terrible consequences of. Może być atak między różnymi narodami. Could be an attack amongst many different nations. Między innymi to, że miliony muzułmanów It could mean that millions of Muslims staną się naszymi wrogami, will become our enemies podczas gdy mogliśmy żyć w pokoju. when we could have lived in peace. I będzie to krok w kierunku Armagedonu. And this will be a step towards Armageddon. A więc jakieś tragedie, które są przed nami, które mogą się stać. So some kind of tragedies that are before us that could happen Są nazywane przez świat Armagedonem. is labeled by the world as Armageddon. Ludzie różnie rozumieją słowo Armagedon. People
understand this word in many different ways. Niektórzy ekonomiści, którzy mówią, że ekonomia światowa może się załamać, Many people say that the world economy can collapse, i mówią wtedy, że może dojść do ekonomicznego Armagedonu. and there could be an economic Armageddon. Ekolodzy mówią o skażeniu atmosfery i naszego całego świata. Ecologists talk about the pollution of our environment, I oni mówią, że to może doprowadzić do ekologicznego Armagedonu. and they say this can lead to an ecological Armageddon. Klimatolodzy przewidują katastrofalną sytuację w przyszłości. Climatologists say that all the upheavals in the weathers and climate can also cause an Armageddon. Nieprzewidzialne skutki tych różnych katastrof są nazywane tą ekologicznym Armagedonem. Yeah, and so the many unforeseen consequences that could happen are all called this ecological Armageddon. Wczoraj przeczytałem w internecie informację, Last night, or yesterday, I read in the internet some information że najbogatsze kraje, około 5 krajów najbogatszych na świecie dzisiaj, the five most wealthiest countries in the world today wyrzuca różnego odpady do morza. are throwing their rubbish, waste, into the ocean. Rybacy mówią, że ryby, które łowią w morzu, dzisiaj posiadają niektóre nawet całe worki plastikowe we wnętrznościach. Many fishermen say that some of the fish that they catch they're finding that they've got plastic bags in their stomachs. A więc Armagedon dzisiaj przez świat są nazywane różne trudne, skomplikowane sytuacje. So many difficult, complicated situations are referred to by the world as Armageddon. Armagedon to jest coś więcej niż wojna na Bliskim Wschodzie. Armageddon is a lot more than just war. Ale Armagedon jest to coś więcej niż wszystkie bitwy na ziemi. But Armageddon is also more than just all the wars on earth. Armagedon jest to coś, co jest sumą wszystkich bitew na ziemi. It's something that is the summation of all the battles and wars on earth. I dotycząca przyszłości każdego człowieka. And it affects the future of every single person. I dotycząca każdego z nas. And it will affect us. I zrozumienie znaczenia Armagedonu And understanding this term jest przesłaniem czy treścią ostatniej księgi Biblii, Księgi Objawienia. is the topic of the last book of the Bible, Revelation. Ten sędziwy Jan, apostoł, który był na wyspie Patmos. The Apostle John, who was on the island of Patmos, Kiedy ciągle myślał o spotkaniu się z ludem, któremu służył na kontynencie. when he thought about meeting with his friends who he served, Otrzymał od Boga odpowiedź, kiedy nastanie ta społeczność już na zawsze. he received an answer of when this time of meeting would come about. I on w swojej księdze opisuje całe w detalach sytuacje, które będą działy się na świecie. And he details in his book how this will come about. My oczywiście za chwileczkę do tego jeszcze przejdziemy, And we will go to the book of Revelation. ale chcę przeczytać już w tej chwili jeden z bardzo interesujących tekstów. And I'd like to read a very interesting text 16 rozdział Księgi Objawienia. from the chapter 16 of the book of Revelation. On między innymi napisał o takim obrazie.
w 16 rozdział, 14 wiersz. This is the picture that he paints. I mówi tak, a są to czyniące cuda duchy demonów, które idą do królów całego świata, aby ich zgromadzić na wojnę w ów wielki dzień Boga Wszechmogącego. Revelation 16 and verse 14. For they are spirits of demons performing signs which go out to the kings of the earth and of the whole world to gather them to the battle of the great day of God Almighty. Yeah. I 16 wiersz pisze dalej. I zgromadził ich na miejsce, które po hebrajsku nazywa się Armageddon. And then verse 16, it says, and they gathered them together to a place called in Hebrew Armageddon. A więc apostoł Jan, gdybyśmy mieli tylko te dwa teksty do przeczytania, nic więcej, If we only had these two texts to read, mówi nam, że duchy demonów, które czynią cuda, he says that the spirits of demons that perform miracles and wonders, a więc chce nam powiedzieć, że na tej ziemi powstaną siły, szczególnie aktywne siły demoniczne. so John here is saying that during this time there will be a lot of activity caused by these evil spirits, Które ze szczególną uwagą będą działały na tej ziemi, who will work in a particular manner here on earth, i skierują swoje kroki, aby iść do królów, do rządzących tego świata. and they will make their way to the kings of this earth, the rulers. Mając na myśli jedną tylko rzecz. And bearing in mind only one thing, Aby zgromadzić ich na wojnę. to gather them up for a war. Ale kochani, to muszą być specjaliści. These guys have to be specialists. Ale oni swoje dzieło przygotowali przez różne cuda, diabelskie cuda. They have prepared this by working miracles and wonders. Aby ludzi przygotować na to, że oni są prawomownymi, że oni mają autorytet i możliwość. To convince the people that these demons and spirits have authority, that they should be listened to. Aby ludzi przekonać do swojego działania, że ono jest słuszne i właściwe. To convince the people that their way is true and just. Aby ich przekonać, by wzięli udział w wojnie. To convince the people to take part in this war. W szczególnej wojnie. In a very particular war. W ten wielki dzień Boga Wszechmocnego. In the great day of the Lord. Moi kochani, chciałem was zapytać. Dear beloved, I'd like to ask you one thing. Jeżeli dzisiaj mówimy o wojnie, If today we are talking about war, to musi być jedna armia agresora, we have to have one army of the aggressor over here, a druga armia musi być tego, który czyni agresję, and który jest pod agresją, który jest napadnięty. then we have to have the opposing army over here, which is the recipient of the aggression by this army. A więc dwie armie muszą stanąć w jakiś sposób przeciwko sobie i muszą zacząć walczyć. So these two armies have to stand opposed, and they have to each other and have to fight one another. W tym wierszu 14 mamy pokazane trzy moce. Here in verse 14 we are shown that there are three powers. Mamy pokazaną duchy demoniczne. We're shown that there are demonic spirits. Mamy przekazane dzień wielkiego Boga. We're told that we're told that there is the great day of the Lord. I mamy pokazane królów tej ziemi. And we are shown that there are the rulers and the kings of this earth. Chcę was zapytać. Rozumiem, że diabeł zawsze walczył przeciwko Bogu. I'd like to ask you, we understand that the devil has always
warred against God. Ale powiedzcie mi, przeciwko komu mają się zwrócić ci królowie ziemi? But against who should the kings of this earth be opposed to? Jak myślicie? What do you think? Oni stają po stronie duchów demonicznych. They are standing on the side of these evil demons. A po której stronie, z kim mają oni walczyć? Who are they going to fight against? Z tymi, którzy stoją po stronie wielkiego Boga. They are going to fight against those who stand on God's side. I to jest logiczne. And this is logical. I to jest jeszcze ciekawsze, And what's more interesting, że diabeł całą ziemię i wszystkich królów tej ziemi, wszystkich państw, that the devil influences all the kings and all the nations of this world. wcale nie będzie prowadził na jedno miejsce, tak jak w bitwie pod Grunwaldem. He's not going to make it a very local and specific fight, Ale będzie w każdym kraju. but there will be in every country. Pokaże królom tego kraju, tam jest wasz cel. He'll show each country their target. I Ellen White pisze, And Ellen White writes że oni zwrócą się przeciwko tym, którzy zachowują Boże przykazania. and they will turn against those people who keep the law of God. Kiedy tak myślimy nad tym, When we think about this, to niewątpliwie stoją przed nami ciekawe dni. for sure we are heading into interesting times. Bo walka, o której tu jest mowa, Because the war that is talked about here, czytamy, że rozpoczęła się w niebie. we read that it began in heaven. Tam walczył szatan i 1/3 aniołów, którzy mu pokłonili się, 1/3 of the angels bowed to Lucifer in heaven. walczył z Chrystusem i jego aniołami. Lucifer had a war with God and his angels. Nie wiem, co to była za walka, ale prawdopodobnie nieprzeciętnie poważna. I'm not sure how this war looked, but I'm sure it was very serious. Że diabeł i jego zwolennicy zostali wyrzuceni z nieba. And so the devil and his followers were kicked out of heaven. I w Biblii jest napisane: radujcie się nieba. And the Bible says, rejoice, O heavens, I wy, których w nich mieszkacie. and you who dwell therein, A biada ziemi, and woe unto you earth, dlatego że stąpił do was diabeł, because the devil has come down to który you, ma wielką złość who is very angry, i który nikogo nie oszczędzi. and who will not spare anyone. I tak, kiedy patrzymy na Księgę Objawienia, And so when we look at the book of Revelation, kiedy Bóg chce oczywiście nakreślić te ostatnie czasy tej ziemi i działalności, when this book highlights what is going to happen in the last days of this earth's history, czytamy w 13 rozdziale Księgi Objawienia na temat powstania potężnej mocy bestii. we read about a power called a beast in Revelation 13 that rises, Gdzie diabeł zorganizował potęgę, która jest również religijna, where the devil organizes a power that is religious in nature, ale fałszywa religia. but has a false religion. I ona oczywiście jest wielkim znakiem i wielkim zaangażowaniu działa na tej ziemi. And with great passion and with great determination, this power works here on earth. I ma swój specjalny znak i znamię. And it has its specific sign or mark. Jeśli ktoś nie będzie miał tego znamienia, nie będzie mógł ani kupić, ani sprzedać. And if anyone does not possess this sign or mark, they will neither be able to buy or sell.
A potem w 14 rozdziale jest powiedziane o trójanielskim poselstwie. And then later on in Revelation it talks about the three angels' message. Które mówi, aby poselstwo wyzwolenia, poselstwo zwycięstwa wszystkiego wszechmocnego Boga głosić na tej ziemi. To preach the message of deliverance. Aby nikt się nie pokłonił tej bestii, tej potędze. And so that no one may give homage or worship the beast. A potem 15 rozdział mówi, And the 15th chapter then goes on to say, że zostaną wylane szczególne plagi na tych, którzy są posłuszni tej fałszywej potędze religijnej. describes the plagues that will be poured out upon those who are obedient to this beast power. A potem oczywiście kolejny rozdział 17 mówi o tym konflikcie pomiędzy tymi, którzy są wiernymi Bogu, a tymi, którzy niewłaściwy sabat czy niedzielę święcą i zachowują. Then chapter 17 goes on to depict the war between those who keep the true Sabbath of God and those who keep the false Sabbath. Mówi on, że połączy się w końcu Kościół, ta fałszywa religia z państwem, z mocą państwową. It talks about how this false religion will join together with political leaders. 18 kolejny rozdział mówi o upadku tej unii państwa i fałszywego kościoła. Chapter 18 talks about the fall of this union. 19 rozdział mówi o powtórnym przyjściu Chrystusa. The 19th chapter talks about the second coming of Jesus. 20 rozdział mówi o tysiącletnim królestwie. The 20th chapter talks about the millennium I o sądzie nad szatanem. and the judgment that's going to be meted out against the devil. I najciekawsze są dwa ostatnie rozdziały tej księgi. And the most interesting chapters are the two last chapters. Mówią o stworzeniu nowego nieba i nowej ziemi. It talks about the recreation of the new heavens and the new earth. Kiedy czytacie Biblię w pierwszych dwóch rozdziałach, When you read the Bible in the first two chapters, możecie przeczytać, jak Bóg stworzył naszą ziemię. you can read how God created our earth. I kiedy ostatnie dwa rozdziały czytacie, znowu się dowiadujecie, jak Bóg stworzy nową ziemię. And when you read the last two chapters, you will find out how God will recreate this earth. Jeśli chcemy zrozumieć tą kwestię Armagedonu, If we want to understand this topic of Armageddon, musimy zwrócić naszą uwagę na szczególne proroctwa biblijne. we need to due attention to certain Bible prophecies. Ten opis Armagedonu w Księdze Objawienia This description of Armageddon in Revelation odpowiada na trzy ważne pytania. is a response to three important questions. Jak nazywa się ta bitwa? What is the name of this war? Kiedy się wydarzy? When it will happen? I gdzie zostanie roztoczona? And where it will occur? The location. Według Objawienia 16 rozdziału 14 wiersz According to Revelation chapter 16 verse 14, mówi nam, że ta wielka bitwa będzie miała miejsce w wielki dzień Boga, czyli w Jego powtórnym przyjściu. it says that this great fight, this great war will happen in the day of the Lord. Ta bitwa nie mówi o tym, że będzie to wojna między Stanami Zjednoczonymi i ich sojusznikami przeciwko muzułmanom. It doesn't say that it will be a war between America and the Muslims. Nie jest ona toczona w jakimś pustynnym kraju Bliskiego Wschodu. It's not going to happen somewhere in the Middle East in a desert nation. Ale ta bitwa jest toczona na całym globie ziemskim. But this war happens on the whole surface of the globe. Jest ona toczona pomiędzy dobrem i pomiędzy złem. It happens this war is between good and evil. I kończy ona wojnę pomiędzy Chrystusem a szatanem. And it
it finishes the war between Christ and Satan. I praktycznie jest ona wojną ostatnią na tej ziemi. And this war is the very last war on earth. W tej wojnie In this war, duchy demoniczne będą miały tylko jeden cel. Demonic spirits will only have one goal: Aby zniszczyć lud, który jest wierny Bogu. to destroy the faithful people of God. Czytamy w wierszu 16. And we read in verse 16. Zgromadził ich na miejsce, które po hebrajsku nazywa się Armageddon. And they gathered them together to the place called in Hebrew Armageddon. W jakim języku jest pisany Nowy Testament? What language is the New Testament written in? Greckim. In the Greek. Jan mówi, że po hebrajsku nazywa się Armageddon. John says that this war is called Armageddon, and it's in the Hebrew language. I po hebrajsku to słowo Armageddon składa się z dwóch części, jakby dwóch słów. And this word Armageddon is in the Hebrew language is made up of two words. Pierwsze to jest har, co znaczy góra. The first part is har, which means mount. Druga część słowa przypuszczalnie nawiązuje do Megiddo. And the second part we think is a reference to Megiddo. Do miasta, które znajduje się w Dolinie Jezreel na Bliskim Wschodzie. And this is a town or city that is found in the plain of Jezreel, Które znajduje się blisko góry Karmel. which is located very near to the Mount of Carmel. Górę Karmel to każdy chyba zna. We all know this, what this Mount Carmel is famous for. Gdzie Eliasz, czy Bóg przez Eliasza rozprawił się z bałwanami z pogaństwem. Where God through Elijah dealt with the pagan prophets and paganism and the idols. Dlaczego Bóg nas przez to jedno słowo Nowego Testamentu prowadzi do tego miejsca? Why does God through this one word direct us to the Old Testament? I chcę zwrócić uwagę naszą na to, co się stało tam w tym czasie i w tym miejscu. And he's asking us to look at what happened at this place. I co to jest takiego, co będzie symbolem na ostatni czas, na tą ostatnią walkę. And what is it that symbolizes the war in the last days? Otóż odpowiedzi możemy szukać w rozdziale 14 i 15 Księgi Sędziów. And if we turn our Bibles to the book of Judges, 14 rozdział. Judges chapter 14, I tam właśnie czytamy ciekawe myśli. and there we have some very interesting thoughts. Tam występuje pewien król Jabin. There is a particular king, To jest pogański król, który jeszcze tam zjednoczył te królestwa kanańskie, pogańskie. This is a pagan king who gathered up a coalition of Canaanite nations. A wodzem jego armii jest Sysera. And there is a particular general who leads this army. I oni uciskają przez 20 lat naród izraelski. And they oppress the Israelite nation for 20 years. I wtedy po tych 20 latach przez prorokinię Deborę, And then after 20 years through the prophet Deborah, Bóg powołuje Baraka, God calls on Barak, aby zwołał wojsko i uwolnił Izraela spod władzy tego Jabina. and he calls upon him to deal with the invading armies. Moi kochani, przez ludzki umysł wydaje się to niemożliwe.
Now, this appears to the human mind impossible. Ponieważ król Jabin i jego sprzymierzeńcy, Because the King Jabal and his coalition mieli potężną armię, mocno uzbrojoną armię. had a massive, well-armed army. 900 żelaznych wozów bojowych, He had 900 chariots, które były gotowe oczywiście do działania. and they were ready to go at any time. One oczywiście miały w tej walce zacząć działać. 4 rozdział Sędziów. It's in chapter 4, sorry. I of tam jest Judges. powiedziane, że w tym czasie, w 4 wierszu, sądziła Izraelitów prorokini Debora, żona Lapidota. And Judges 4:4. Now Deborah, a prophetess, the wife of Lapidoth, was judging Israel at that time. I kiedy posłała poselstwo do Baraka, powiedziała: idź i walcz z nimi. And Deborah sent a message to Barak saying, "Go and make war." I mówi do niego w 6 wierszu: oto tak nakazuje Pan Bóg Izraela: wyrusz i pociągnij na górę Tabor. Then she said and called for Barak, the son of Abonim, for Kadesh in Naphtali, and said to him, Has not the Lord God of Israel commanded, go and deploy troops at Mount Tabor? Widzicie, tutaj występuje to słowo góra Tabor. Here we have the Mount Tabor mentioned. I mówi Bóg do niego: a weź ze sobą 10 000 mężów. And God says, take 10,000 sons Oczywiście z pokolenia Neftaliego i synów Zebulona. of Naphtali and of the sons of Zebulun, I wyrusz na tę wojnę. and go out against them. I Barak odesłał informację z powrotem do Debory, co mu mają powiedzieć. And Barak said to her, Jeśli ty, jako prorokini Debora, pójdziesz ze mną, to i ja pójdę. Jeśli zaś ty nie pójdziesz ze mną, to i ja nie pójdę. and he said, if you will go with me, he's talking to Deborah, then I will go. But if you will not go with me, I will not go. I ona odpowiada mu: tak, pójdę, tylko że nie tobie przypadnie sława tej wyprawy, na którą ciągniesz, gdyż Pan wyda Syserę w ręce kobiety. Powstała tedy Debora i wyruszyła z Barakiem do Kadesz. So she said, I will surely go with you. Nevertheless, there will be no glory for you in the journey you are taking, for the Lord will sell Sierra into the hand of a woman. Then Deborah arose and went back with Barak to Kadesh. A więc Debora, Barak, 10 000 żołnierzy idą na wojnę przeciwko bardzo mocnej i uzbrojonej armii. So Deborah, Barak and their armies are going out to meet this massive Sysera coalition. zwołał swoje zastępy wojsk And so did Caesarea, i oczywiście poszli również w kierunku bitwy. and they went out to make war. I 14 wiersz. Wtedy rzekła Debora do Baraka: ruszaj. Skąd? Z góry Tabor. Wyruszaj, gdyż to dzisiaj wyda Pan Syserę w twoje ręce. I teraz apogeum tej całej historii. Oto Pan ruszył już przed tobą. Then Deborah said to Barak, Up, for this is the day in which the Lord has delivered Sisera into your hands. Has not the Lord gone out before you? So Barak went down from Mount Tabor with 10,000 men following him. And the Lord routed Sisera and all his chariots and all his armies with the edge of the sword. Okay?
A więc tutaj to, co było najważniejsze, to, że Debora mówi jako prorokini, Bóg mówi wyruszaj. So what's most important here to note is that Deborah said, the prophetess of God said, go out against this man. Ponieważ Pan już jest tam przed tobą. Because God is already there. I co tam before Pan you. Bóg robił przed Barakiem, zanim on ze swoją armią tam przyszedł? And what was God doing before Barak got there? To było bardzo interesujące. This is very interesting. Pan wzbudził popłoch u Sysery i wśród wszystkich jego wozów i w całym jego obozie przez Baraka. Tak iż Sysera zeskoczył z wozu i uciekał pieszo. And the Lord routed Sisera and all his chariots and all his armies with the edge of the sword before Barak. And Sisera aligned from his chariot and fled away on foot. Moi kochani, czy nie jest to cudowne? Isn't this wonderful? Wielka rzecz. This is a big thing. Wielka armia uzbrojona i wydawało się wygra bez problemów. A massive army, a coalition that is well armed. Niewielka armia Baraka. A small army of Barak. Ale to najpiękniejsze, że na tej wojnie przed Barakiem, jeszcze zanim Barak tam dotarł, już był Pan. But what is so wonderful that even before Barak got there, God was already there. A aniołowie tak przestraszyli tą mocną, uzbrojoną po zęby armię, But the angels of God frightened this well-armed army że rozproszyli się wszyscy, that they all fled in terror. a wódz tego wojska zeskoczył z wozu i biegiem piechotą zaczął uciekać. And the king, the leader of this army, got off his chariot and barefooted ran away. I szukał schronienia. And he was looking for somewhere to hide. I przybiegł na pewne miejsce, And he came to a certain spot. szukał schronienia, He was looking for somewhere to hide. a pewna niewiasta czekała przed swoim namiotem na niego. And a certain woman was waiting for him in front of her tent. Była to Jael. 17 wiersz. And her name was Jael. Była ona ze sprzymierzeńców tego Sysery. Co to znaczy? Jael to była niewiasta. Był nas sprzymierzeńcy tej kompanii. She was part of the coalition that were together with this king. On był pewny, że ona go schowa. And he was certain that she would hide him. I wyszła przez niego i rzekła do niego: wstąp, mój panie, wstąp do mnie, nie bój się. 18. And Jael went out to meet Sisera and said to him, turn aside, my lord, turn aside to me, do not fear. And when he had turned aside with her into the tent, she covered him with a blanket. Gdy go przykryła, on w pewnym momencie mówi: podaj mi trochę wody, bo jestem spragniony. Wiecie, jak bieg, ile sił w nogach, to był spragniony, chciał mu się pić. And he then said to her, please give me a little drink water to drink. A ona mu jeszcze dała wspaniały dzban z mlekiem i napił się dosyta. So she opened a jug of milk, gave him, and he drank. A potem go przykryła taką prześcieradłem, taką zasłoną. And then she covered him. I powiedziała: śpi spokojnie. And she said to him, oh, sleep peacefully. A on jej powiedział: stań, wejście, aby mnie ktoś szukał, to powiedz, że nie ma go tu. And she was told to Kiedy stała u wejściu namiotu później. and then when she was standing at the front of her tent, Miała odpowiedzieć tym, którzy go mieli szukać: nie ma go tutaj. she was meant to say that I haven't seen him, he's not here. Ale ona nie była głupia. But she was not unwise. Oglądała się koło namiotu, wiecie, były takie słupki, co się namiot przytwierdzało do ziemi. And she saw a tent peg, one that you anchor the tent to.
Wzięła taki słup dobrze zaostrzony, She took it, it was well sharpened. wzięła potężny młot, który miała, She took a good solid hammer. a Sysera akurat miał głowę na boku. And Sisera actually was sleeping on his side. A on spał twardo, mocnym snem. And he was sleeping with a deep sleep. Nie wiem, czy się jej ręka trząsła, czy nie, I'm not sure whether her hand was shaking. ale przymierzyła go prosto, tu jest skroń, prawda? And she aimed right here for the temple. Przymierzyła prosto w skroń i tym potężnym młotem z całej siły uderzyła w ten palik. And with all her might, she aimed and then hit this tent peg right through his... Tak mocno, że ten palik przeszedł przez głowę i wbił się jeszcze do ziemi. That this tent peg went all the way through his skull into the ground. Katastrofa. This was catastrophic. Nie miał żadnych szans. Roztrzaskała mu głowę tym palikiem na może nawet kilka części. She nailed his head to the ground. A potem czytamy, że stanęła znowu u wejścia do swojego namiotu. Then we're told that she went out and stood in the front of her tent. A Barak ścigał Syserę. And Barak was in pursuit of Sisera. Wtedy wyszła na jego spotkanie i powiedziała do niego: And then she went out and talked with him. chodź, a pokażę ci męża, którego szukasz. I wstąpił do niej. Come, she said to him, come, I will show you the man whom you seek. And when he went into the tent, A oto Sisera leżał martwy, there lay Sisera dead with a peg in his temple. z palikiem w swojej głowie. Z palem w swojej głowie. I oto mamy obraz. And this is a picture. Obraz tej bitwy, która miała swoje miejsce. A picture that had a picture of this war. Skąd pochodzi ten obraz symboliczny w Nowym Testamencie Armageddon? Which gives rise to the symbolic picture or to the symbolic idea of Armageddon. Armageddon Po hebrajsku. in Hebrew. I Bóg używa tego symbolu. And God uses this symbol Że uciskany lud, that the oppressed people of God stanie na froncie zbuntowanych istot przeciwko Bogu. will stand in front of these angered enemies of God. Ale zanim wrogowie zbliżą się do tego ludu, But before these enemies come near to the people of God, Bóg tam już będzie wcześniej. God will be there earlier. Ellen White pisze, że oprócz wystraszonych, wiernych Bogu dzieci, Ellen White talks about the frightened children of God, będą zastępy aniołów, there will be hosts of angels. a miecze, które będą chcieli użyć, aby zabić, And the swords that the enemies will use against God's people będą łamać się jak słoma. will break like straw. Bóg tam będzie prędzej. God will be there before us. A później czytamy, że pewne wieści od wschodu słońca. And then there will come signs from the sun. Przestraszą w straszliwy sposób agresorów. These signs will frighten the armies of the Cóż to aggressors. będą za wieści? What are these signs going to be? Ellen pisze, że obłok wielkości połowy ludzkiej dłoni pokaże się od wschodu słońca. From the east will come a cloud about the size of a man's fist. A wszystkie teleskopy zostaną zwrócone w tym kierunku. And all the telescopes are going to be pointing in that direction. I cały świat przez środki masowego przekazu zostanie poinformowany, że niezidentyfikowany obiekt idzie w kierunku Ziemi. And all the world will be informed
by the media that something is approaching the earth. I to będzie doprowadzało do zakończenia tej strasznej, ostatniej walki na tej ziemi. And this will bring about the last war on earth. Jeśli nie wierzysz w zwycięstwo Boga, If you do not believe in the victory of God, przypomnij sobie Dawida i Goliata, remember the story of David and Goliath, gdzie wyszedł z kijem, z procą prostą, której używał Dawid przy owcach. and David went out and with a simple sling, A ten wyszkolony, uzbrojony po zęby, potężny, z wzrostem i masą człowiek and this mighty man of war who was skilled in war and armed runął na ziemię przez zwykły kamień. fell to the ground with a simple stone. Dawid powiedział, to nie jest moja wojna, David said, "This is not my war. to jest w Pana, ta wojna należy do Pana. The war belongs to the Lord." I to, co nam dzisiaj chce Armageddon powiedzieć, And what Armageddon wants to teach us today to nie przestraszyć nas przed tymi wielkimi wydarzeniami i strasznymi wydarzeniami, is not to frighten us because of all these horrific things that are going to come upon us. To wydarzenie Armageddon chce nam dzisiaj powiedzieć, że walka ta jest wygrana. It wants to tell us that the victory is already won. The war's over. Że Bóg, któremu zaufaliśmy, jest Bogiem dość potężnym, The God who we have trusted is great enough by skruszyć siły zła. to crush the powers of evil. Ta historia mówi nam o Bogu, który jest mocny. History tells us about a God who is mighty, Bogu, który nigdy nie przegrywał a God who does not know how to lose i nie przegra w tej walce z szatanem. and will not lose in this war against the devil. Ale powstaje dzisiaj jedno pytanie dla nas. But there comes to us today a question. Jak ty i ja możemy przetrwać? How can you and I stand in these times or go through them? Dzisiaj jest czas. Today is the day. Nie odkładaj tego na jutro, by zaufać Bogu. Do not put off till tomorrow to learn to trust W God. małych doświadczeniach próbuj swoją wiarę, jak Bóg odpowiada na twoje problemy. Test and prove your faith as God opens opportunities. Dzisiaj próbuj słuchać Bożego głosu i słyszeć Go, rozumieć Go. Today, learn to listen for God's voice. Tak jak Abraham. Just like Abraham. Dawno temu, kiedy był młodym człowiekiem, Bóg powiedział do niego, wyjdź z tej ziemi, wyjdź z domu ojca. Many years, just like God spoke to Abraham and told him to leave his country. On zapamiętał nie tylko polecenie, które Bóg mu podał, He not only remembered the instructions God gave him, ale zapamiętał głos, barwę głosu Boga, który przemawiał do niego. but he remembered the tone of voice that God. I kiedy prawie przeszedł przez swoje życie, And when he'd almost finished his life, kiedy miał nadzieję, że jego potomstwo będzie wspaniałe, wielkie, when he lived in hope that his potomstwo, descendants, thank you, will be great and mighty, wtedy usłyszał znowu ten sam głos. then he heard that same voice again. Weź syna swojego, Take your son, Izaaka, Isaac, i złóż go na ofiarę dla mnie. and sacrifice him for me. Trudno mi zrozumieć to polecenie i zachowanie w ogóle Abrahama. It's hard for me to understand these instructions and even the behavior of Abraham. Ale to było najpiękniejsze, że Abraham nie dyskutował, czy to Bóg mi mówi, czy nie. Abraham did not discuss, is that God or not? Abraham usłyszał ten sam głos, Abraham heard this same voice który słyszał przed laty.
which he had heard many years before. I tak dzisiaj nam potrzeba, And we need this too, abyśmy znali Boży głos to know God's voice i podążali za nim. and to walk after it Bez żadnych wątpliwości. without any doubts. Ponieważ nadchodzi dzień Because there is a day that is coming, wielkiego doświadczenia. a day of great experience. I każdy z nas, stając po Bożej stronie, jest zwycięzcą. And each one of us, when we stand on the Lord's side, will be a victor. O to się modlę i tego wam życzę z całego serca. This is our prayer, my prayer, and I wish this for you from all of my heart. Amen. Amen.